Hva? Jeg heter Ja, bra. God jul. God jul. God jul, Julen. God jul. God jul, Daddy. Vil du se nå? Nei, her ikke vi gjort noe. Ja, det er bedre. Pappa, jag är med först! Pappa, hjälp! Herre, Stelper, hvornår kommer de til Norex? Við erum komin! Ja, hvornår kommer de? Við kommer, Mikael. Mikael! Kommer du, Mikael? Mikael? Kommer du, Mikael? Nei, kommer Mikael. Og hvað sagn þið komið til Norex? Ætlaði að búa hérna? Japp. Er það gaman? Heila líf, já. Það er oft í tíma líf. Og segið mér allir að eigi þess að norska kærasta. Nei. Ég pústaði þetta með Nadju. Nei, ég telur mig og sjá mig. Og ég hjálpa svo til. Já, hún hjálpaði smá til og Miriam. Hætti stöð! Við erum að fara að sofa og Þorkell Ágúst Óttarsson, pabba okkar, ætlar að lesa Harry Potter. Kannski getur þið heitt hana. Harry Potter er mestar. Þessi, bók nummer 3. Og ég skal sína ykkur bókbáður minn. Og hann lítur svona út. Þetta fyrst í Harry Potter 5.